Dua hari dong. Iya. Palsik begal lagu dulu. Mulai demi dulu. Namu turun takut jalur jadi ikut sana awal. Yang baik ini nup begini. Waduh,
terubah. Ah, Tutup lagi ya. Taper lagi.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita sa luhod na ama nami, ina nami, nang sa luhod na aka anak kon nami. Sa tokinay pukot tama parminggota ala adong do amang prosesi parmasuk ni parhalado tu gereja ala adong pestata di bagasan sadarion makalaston pesta gotilon dohot ujung tahun sending di pangidohami di bagasan duduk ni roha dungi pukaan nun musik rap jongjong mahita ate amang inang laho manomo-nomo na sida naneng masuk tu bagas joron itu hatta mau lihat tim multimedia siap-siap.
Horas matu hita saluhutna hudul mahita. Buah-buah tu hita ada orang so masuk kita di acara nomor 2. Di acara nomor 2 nieddehodo alai marsika sorim mahita mangeddehon. Di acara nomor 2 edde bukwede nomor 585 taedde homa alai marsika sorim mahita mangeddehon. Tapayuti hukma el-sada liturgis sada hamisad diri, L2 liturgis 2 inang paddita jai, L3 liturgis 3 amang paddita simamora. Tapasonang marohata masuk mahita di parmingguata. Tabe parhorasam ma di hamusude huria di tuhata namarpungu nuaing di bagas joroon suang songoni nak kamu namarpungu di gadup bagas munabe di pasu-pasu tuhat de batama hamu naromar hite guarni tuhani Sadarion patupaon ni Huria HKBP Depok Sada ma pesta gotilon. Anggiat manungguli hita Huriana marningot huhut maka mauliatehon akadenggan basa dohot asimirohani debata na pangolu hita. Nang petorop akaha maolon dohot hasusaan na masa di taonon hinorhon ni pandemi COVID-19 sia. Alai hita Huriani Kristus dang sumurut mar parbuehon parbue na denggan di ngoluta na tau gotilon na di haroronai. Pinuji ma Tuhan Yesus Kristus nama masu hita. Laos marhite pesta sadarion ita hamulation manang tahun sending nang ditotopon HKBP Sihobasata di tahun 2020-on. Asa tau menungguli hita ma pestaon. Nang pedi bagas seragam keterbatasan binahan ni pandemion. Margogodo huria HKBP Depok Sada mamaritaho barita nauli ni Kristusi. Pabuabuhi ni dewata namadongani hita asa terbaik kita toktong marhasonangan. Pinuji ma Kristus Yesus nama guguyhon huria. Atau marlas niroha mahita mamuji dohot pasangapon ibana nabasai maret de mahita. Amen, haleluya. Endehon, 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 amen,
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guari tot di porbadiana tumopalangit dohot tanaon. Songonon nina Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori mangulu do binahini parsihohotna marhapor seaon, alai anggo dihalak parjahat, dan ngadong hasonangan. Songonon didok Tuhan Jehovah, dang beulah aku mangaragehon nasa na mangulu, songon na hubaheni. Ope salele ngadok tanoon, dang jadi maco saburo dohot gotilon, ari ngali dohot arilas, ari logo dohot rodon yari, arian dohot borngen. Nabalga situtu doho ali Jehovah di bataku, marpahean hasangapot dohot hamuliaw doho. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tapangi doma asini rohani debata, asa margogo hita paimbaru diri, asa molotumpe mangulu hita di tonga-tonga ni portibi narundut jalagok kasusaan, bui hita toktong marsihohot mangihuton debata. Asima roham dihan. Tapangi doma asini rohani debata mangaramoti ngolu ni sudi akan aborsea, secara khusus ruas ni Huria HKBP Depok Sadon. Ditongani pandemi na masa nuaing, doho panosak ni toddi ni zaman. Asa debata mana toktong manglehon gugu, hahipason, dohot habistaran. Oh Kristus, asima roham dihan. Tapangi doma asini rohani debata, manggohi negara kesatuan Republik Indonesia, tarlumobi kota Depok. Anggiat margogo ruas ni Huria marsitutu patupahon hadameon. Jala masih haulongan di tonga-tonga ni masyarakat nang kumaliak, nang petung marasing ugamo, suku dohot ada nabi. Asima roham dihan. Asima roham. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang, hodo haroroan ni sude dengan basa namaragam-ragami. Alani pasu-pasumdo umbahen marparbue sude nani ulani tangan nami. Jala di parmudu hodo hami natinopam. Asa unang rapar. Dibaheni marpungu hami nuaing mandok mauliate sian nasa rohanami tuho. Sian tanganmu do sude hujalu hami. Nasa nadenggan tu daging nami doho tu tondi nami. Jala asini rohamdo mangaramuti hami. Onpe say jalo maha mauliation ni rohanami. Akup ni isay lehon matondim tu hami. Nama muhai dohot patiurhon mata ni rohanami. Asalam hidahami sude nadenggan. Sude naulin napin na tongon mi tuhami. Asalam ringgas rohanami mamuji, dohot pangsangapun ho. Ale Tuhan Yesus Kristus, huingot hami do hatam namadok bidang ni sisabion, alayotik doa kapanabi. Jala disuruh hodo huriam borhat lau mamaritaho barita nauli, ima barita haholongon, buah-buah asini roha dohot hasesani dosa, nang pinatupani debata. Tuhan pasu-pasu mahuriam HKBP Depok Sadon, asa toktong marsitutu mangulau persuruammu, asa marhite aka persauran nadenggan, marture ma aka punguan na manukol ulaon perbarita nauli, jala siat tonga-tonga ni huriampe, lam torop mabilangan na hobas sumeaon hosa borhat mamaritaon asini roham, pay marotik gotilon na balgay, dinaroho Tuhan Yesus Kristus, ale Tuhan Yesus Kristus, Romaho. Amin. Daudumenga
tangihok kamu ma pati di mingguta sadarion imana tersurat di panidangion haporsiaon manong konfesi HKBP tahun 1926 biddu 10 tolu songono do tersurat di konfesita taha porsiai jala taha tidakodo naro siat debatado pamaretatan na marsahala laho mangulahon hati goran mangodingi mangaramoti mangalo hajahaton jala makobasi akan narikot di warga negara dohot ngolu ni jolma jala taha tindak kondo pabua debata na mangalihon haluaoni di bagasan Yesus Kristus. Si ingotota do ikon oloan dohita di debata asa di jolma. Marhite podaon tau dol hodo. Debatado na mangalihon kemerdekaan itu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa, dohot bernegara. Tau dol hodo Yesus Kristus ulu balang ni huria songo parhitiata mangido. Todol hodo sita-sita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat lah mangiahi hati goran holong ni roha hadamean dohot kesejahteraan marhite pembangunan nasional songon pengamalan Pancasila. Joko dawat mamarodoti nasitomani songoni nang marsaulihon pembangunan nasional. Si tangya konoton ni huria do aka panggomgomi dohot parhobasna ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian debata laho mangulahon nahombartu panindang yota. Aletu debata sai pargugui mahami mangulahon lahuartu atikni. Amin.
Yesus majoho pardosa sairo, tu Jesus mi nabasai, bege panjo naso tung togang ho, tomu si paluai. Jesus majoho sai pos maroha, pegenao sadario, ngalojana sorat sairo, ai di pasonang ngaho. Tatoboti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana ido dibangido roham. Alanido bahen hupangido hami. Sai sudah tima toru-torum, asa unang mangunai betu hami. Sai sesa sudi dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogo imahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga ni debata taringotu hasesaan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah unako mabiar. Ayahu do siluluhoko nunga pola hujo goarmu au na punaho. Hasangapo ma di debata na di ijam. Udol maida.
hatani debata turpuk di minggu tasadarion, ima natar surat di Daniel bindu onom ayat 1:115 tajahama marsikat pasorin. Dungi sahat ma harajaoni tu si Darius, halak madai, uju marumur ibana onom 62 tahun. Di babak itu tolu halak situ nasida, si Daniel masada, asa mardabu-dabu aka iduk itu nasida, asa unang rajai marharugian. Jadi mangali sidir ma akasi tua dohot aka iduki do Pak si Daniel taringot tu pangdong komina. Aledang adong sidir jupang nasida manang hajahaton nang busada ay hapo sado ibana. Dang adong jupang salah manang hajahaton nang busada di ibana. Dungi dirongom akka iduk rabdohot akka situaima rajai, akka didok nasida ma tu ibana songonon. Saya mangolu maho ali Raja Darius rodi saleleng-lelengna. Di baheniale raja nami, ikko pahotom moraurai jala bahenom musada surat, naso tarpauba, hobartu ni halak madai dot parsia, naso jadi ubaon. Ia si Daniel dung di BG nauntar surat-surat si songoni ngako ma ibana tu bagasa jabuna. Alaya dong do jadilah akan natalak tukan Jerusalem di bagasa biluna pargijang. Jadi tolu hali di nasadari ibana mangalopit ulu ni totna. Laho martangi yang dohok madok mauliate itu di batana. Sadok songon nasomal binahenna nasailang. Dungi Roma nasida jumonok, jala makatai di joloni rajai taringot tu surat ora-orai, akanin nama, ale raja nami, danu ngapola tar surat sada surat ora-ora di bahenho, pabua manang ise namar pangiang di bagasan na 30 arion, tu manang ise debata manang jolma, dukon nituho ale raja nami, ikon dabuhonoton ibana tu godung parbabiatan, jadi nina raja ima mangalusi, hot do hatai, hombar tu uhum ni halak madai dohor Persia, naso jadi ubaon. Jadi dung dibagi raja hatai marsak situtu marohana, mutu marohana mamikiri taringot tu si Daniel naeng palon na ibana, pola rodi hasusudut ni mata niari ibana mamikiri akal naeng paluahon ibana nian. Ido sahatna martua maakan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa.
Rohaku di Tuhanku yang terbaik terhirimau Ondo tok tangi aku tulambungmu awpata Lobi pos dorohaki sai padu sonai boanon Sari nang badi arohakon nang lam tu tinggil nahi tinggol pardon dioki lawa banonari Hita hatindako maha taha porsiautai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, Ima na tinubuhan ni si Maria, na gabi-gabian sianton di parbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit,
di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoduhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai, pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Ikting masa di Minggu pa 22 Hondung Trinitatis, Minggu 8 November 2020, bagian na parjolo. Tema Minggu, Goarne Mingguta Sadarion Ima, Minggu pa 22 Hondung Trinitatis, dohot tema parsidohoton ni halak Kristen di politik. Na paduahon dakdanak nasorang. Na di hari Selasa 27 Oktober 2020 di basa-basa Tuhatta dosa dakdanak bawa di keluarga ni amatta Ripun en Sidauruk Inatta Francisca Boru Purba. Alamat Gria Ikhlas Klaster Jalan Ikhlas nomor 10A, Tanah Baru, Depok, NIR, Sada 570, Kelompok Judea. Hipas dodak danahi, suang songoni nang natorasna. Bagian napatuluhon, nanaing marbagas, tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Doan Mareno Simanjuntak, anak Niamatta Mores Simanjuntak, tubuni Inatta Ernawati Boru Simangusong. Ruas ni HKBP Immanuel Tomuan, Resort Immanuel Tomuan. Alamat Jalan Lobak nomor 24 Tomuan Pematang Siantar. Dohot Orohanna Iweni Epa Iraniati Boru Luban Gaul, Boru ni Amatta Yan Peter Luban Gaul nahinan, tubuni Inatta Sulastri Boru Huta Barat. Ruas ni HKBP Depok Sada. Alamat Depok Jaya Agung, Jalan Anggur Sada nomor 4, Rangkapan Jaya Depok. Pamasumasuon di hari Sabtu 21 November 2020 di HKBP Depok Sada. Bagian napaupaton, Barita Habot Niroha, na di hari Rabu 4 November 2020, nunga marujung ngolu amatta Tonni Sianipar umur 52 tahun, nani habaluhon ni Inatta Basaria Boru Silalahi. Alamat Jalan Raya Sawangan, Gang Haji Rasidi nomor 4, RT Sada, RW Sia, Depok. NIR 403 Laudekia. Diudehon di hari Kamis 5 November di TPU Kali Mulia Tolu. Tuhat tama na mga pulis sude keluarga na tinadikonna. Bagian na palimahon, Dewan Koinonia. Na parjolo seksi sekolah minggu. Parmingguan ni danak sekolah minggu, siganup hari minggu, di Patupa marhite live streaming,
via channel YouTube HKBP Depok Sada pukul sia 30 WIB. Napaduahon seksi remaja Dohot Naposo. Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Depok Sada patupahon ibadat tutup tahun Ima Marhite offline Dohot live streaming di Padomu Dohot Paborhaton Pendeta Ari Tambunan Dohot Keluarga. Ima di hari Sabtu tanggal 14 November 2020 pukul 17 WIB di Gereja HKBP Depok Sada. Bagian napaunopon, Paborhaton Dohot mangojakon padita fungsional. Di hari Minggu 15 November 2020 di permingguan pukul 7 WIB patupaun di huriata do acara Paborhaton Pendeta Ari Tambunan Dohot Keluarga napidda tugas tu HKBP Tanjung Perak Surabaya. Dohot mangojakon pendeta Besi Hombing Dohot Keluarga narosian HKBP Jatinegara Distrik Jakarta. Bagian napapituhon rapat Dewan-Dewan Dohot Parhalado Parartaon. Di hari Kamis 12 November 2020 pukul 17 WIB Patupaudo rapat Dewan-Dewan Dohot Parartaon maringanan di konsistori. Bagian napawaluhon Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2020. Di hari Minggu 8 November 2020 di Parmingguota Sadarion Ima puncak perayaan Pesta Gotilon HKBP Depok Sada Dohot penutupan tahun sending HKBP Depok Sada. Bagian napasiahon ralat warta. Di warta keuangan bagian B persembahan bulanan nomor urut 10 Sada halaman pitu. Seharusnya keluarga Sintua Kasih Hotang Borusinaga Jalan Palem Raya nomor Sada A persembahan bulanan bulan November 2020. Bagian napa sapuluhon titing naso ni jahahon dohot berita parhepengon tajahama di lembaran warta napinarade ni huria. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta mai tau sangap di guarna. Dia muna manami nami, ketangi homa trio paradiso, dukoni diruti video sian seksi sending. Sehangat matahari menyinari bumi, tiada melebihi kasih yang abadi. Hujan badai gunung lautan seakan menjadi saksi. Hanya Dia lentera jiwa dalam duka dan dalam bahagia. Muliakanlah akan kebesarannya, Juru Selamat kita
penebus segala dosa-dosa. Hanyalah Dia yang kuasa di dunia dan di surga selamanya. Pujilah Dia yang mulia, Juru Selamat manusia. Sembah dan syukur ku pasrahkan atas kehadirannya. Ha, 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 ha. Sehangat matahari menyinari bumi, tiada melebihi kasih yang abadi. Hujan badai, gunung lautan seakan menjadi saksi. Hanya Dia lentera jiwa dalam duka dan dalam bahagia. Muliakanlah akan kebesarannya, Juru Selamat kita, penebus segala dosa-dosa. Hanyalah Dia yang kuasa di dunia dan di surga selamanya. Hanyalah Dia yang kuasa di dunia dan di surga selamanya. Tahun Sending merupakan pekabaran Injil. Injil adalah kekuatan Allah untuk menyelamatkan orang percaya dari keberdosaannya. Saat ini iman kekristenan kita sedang diuji. Apakah COVID-19 ini dapat menghalangi kita untuk kita boleh mempercayakan hidup kita kepada Kristus? Ataukah sebaliknya? Justru iman kita semakin menyala-nyala, bergelora untuk memberitakan karya salib Kristus. Selamat tahun Sending, selamat Pesta Gotilon. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Kekuatan kita di masa pandemi COVID ini
hanya dengan percaya dan mengandalkan Yesus saja, dan yakin kita sudah menerima anugerah hidup kekal. Yesus mati di kayu salib untuk menyelamatkan kita, dan itu adalah kekuatan bagi orang percaya. Berbuat baik itu sangat penting sebagai ucapan syukur kita karena kita sudah diselamatkan. Dan saya merasa sebagai seorang ibu, pengetahuan tentang Injil ini menjadi sangat penting agar saya dapat membimbing keluarga saya dan anak-anak saya agar mereka dapat mengandalkan Tuhan Yesus saja dalam kehidupannya sehari-hari. Terima kasih. Generasi Kristus, are you ready? Come to Christ, go for Christ. Shalom remaja HKBP Depok 1, Allah telah memberikan teladan bagi kita semua supaya kita melakukan seperti yang telah Ia lakukan. Jangan biarkan orang lain merendahkan kita karena kita muda, tetapi jadilah teladan bagi mereka semua. Shalom.
bagasan lasni roha dohot roha mauliate di paddonganion ni debata tapasaha ma peliata huhu marede sian buku ede nomor 537 ayat sada. Jesus mai Kamohop ari talang kojoto O sataritano Arahot pamulan ari kasih Mana bisi sabioni Sorguni porsuhoni Tahan mati buro Tuhan Yesus Corbudi porsuhoni Tahan mati buro Yesus Sopana bilang jonok mananidog ni Tuhan ai namun ang Tuhan tatutanon matan masangap na disi tuwi semanahan sokal nai nasasang mga nai nang hiyas tiburi muda nai hoani namanahan bisi terbunyi bersuhoni tahan mati buro Tuhan Yesus terbunyi bersuhoni tahan mati buro Yesus Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Horas marita saluna.
Hurian itu hata dihamu manami do tinanami namar lasroa hita sadarion patupaho parmingguon ni huriata laos tahalasodo ima pesta gotilon nata patupa nabudari marhite malam puji-pujian wida macai torok do ruas ni huriata na mengikuti sampai do wida pertimbo na online 570 sekian. Ini luar biasa. Jalan Waeng sudah viewernya sudah 7.000 lebih. Malam puji-pujian na budari. Saya adalah seni rohadoi bahwa songon naudokon jala ido ngulun yakana porsea. Kesusahan tidak dapat menghentikan orang percaya untuk bersyukur kepada Tuhan. Kesulitan tidak menghentikan pengharapan orang percaya untuk tetap bersukacita. Alani do tahala maya kamang do taminang di nguluta jala suderuas ni huriata naung manupai pesta kotilon na budari dohot marhite donasi na pinasa ni panitia sai tu hatta mamajaloi manupahi asaboy gabe pakeon ni huriata naupai cato pakubasion di tonga-tonga ni huriata las petstata sadarion marpesta gotilo kita irim dorohanian naik manotor hita sudiete siak kelompok alai molo tung tapai hutiu naki kegiatani nung ngadohot tita di simarlas ni roha molo tuk pai hutiu penaki kornia kaina korni Esther kegiatan sending kegiatan niama sudah hita ima detta ima tortorta ima puji-pujiata sepanjang tahun ini untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. Atong tapahibul marohata manangihon hata ni debata naga beturpuk jamita di hita sadarion. Imana tersurat di sada Timotius 2 ayat sada sahatu ayat pitu. Songonom matar surat disi. Ope odo si paingotu naing ma ulahonoton perjolo si tutu pangidoan partangiangon parpangodianon dohot hamuliateon humokop saluhut talak humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asa marsonak-sonang jala soharibu-ribu kita marpangalaho di bagasa sadok hadaulaton dohot hahormaton nadenggat doi jala halomuan ni rohani debata si paluahita ai dipangido rohana donaing saluhut jolma malua jala sahat manada hasit tongani Aisyada do debata jalasada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi dilehot do dirina bahet tobus sumokop saluhut ima si hati dakonon ditiki hadenggananna tusi doau dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak si pelebegu di bagasan hapursiaon dohot tasitongan tutu dohataki dang margabus au ima sahatna hurian itu hata dihamua kamang dohot taminang odo hasurungan ni pangajaran ni halak Kristen. Kristen ini adalah memiliki value yang universal. Halak Kristen tidak pernah berpikir untuk dirinya sendiri. Tetapi bagaimana mempersembahkan hidupnya untuk orang lain. Odoh na tahu hal
diturpukta sadarion. Nuaing buhado kenyataan ningolu ni akana porsea. Apakah kita porsi sikap perbuatan kita lebih banyak untuk mempersembahkan diri untuk orang lain atau untuk diri kita sendiri? Wah, kuburan 200 dirita deh. Setuju? Setuju. Anggoi sudedo hita mengakui. Alai usuk kumajo adong tolu hata na mungkin jok ra haruar siat dirita. Usuk kumajo hamu akamang. 3 hali may nok kamu sederion. Perjolo taoton. Taoton ningokan. Tuise may tarokon. Adok suguni rata sasahalak. Tawoto ma adong aha taoton. Hado dok kamu soni? Jujur? Isena sohya. Amin. Haleluya. Adong do tuani ma. Paduahon mateho. Tiap hari pengakuan yang jujur. Adong masohea dao Mateo. Kalau terjadi sesuatu son ima tuan ini sedenai taoton nino. Apa tu taoton? Tu namar sahid. Lalu jakai alai 3 hali medok kamui. Dak ya. Ama buah hamu kainang khusus tu akamat tamu jauh sukun hamu akamang ya de dokon inata soal itu hamu dang be tu ngalangai welik pawan berek kamu jo unang mabir unang pula berek kamu kainata anon ya aku dokon gawi bolang anon dijabun nau pipi jo hamu kainang usuk majo akamang 3 hali may dokon amata tu amu inata tu amu akamaksone. Dang marani. Alai hamu akainang. Atung bulang mata pa amat taon sukunod do hamu. Dang mabirra kainaton. 3 hali dokon amata tu amu sone. Dak ya. Amang memang kaparholong do akamata na ide bokon. Akana burju parholong roha. Ido teh. Memang istri-istri nyaka perdebok sedon akan mertua don. Ala akan burjuru akamat tahun. Parholong rohasi itu akayanat. Inata. Itu ada. Coba kita perhatikan bapak-bapak dan ibu-ibu, inilah realitas kehidupan kita Tuhan Ima. Adong 3 kata-kata yang mungkin Tuhan Ima. Orang sudah berduka, orang sudah kesusahan. Tuhan ini, aduh ini kok begitu. Risi telinga. Jadi mau nodong no pemandok songoni, siatong atau ane ala Kristen, mulai sadarion, dohonom mak sudah johita bertobatlah. Sudah johita mandok. Hai mak, jadi nong betadok kosongoni dangi, mau nodong halak kasusahan, adong halak marmara, sotung adong benamandok. Tueni mei, dak Kristeni bertobatlah. Ino nataida diturbuk tau tamereng majo. Ise do halak Kristen di surat ton apostel Paulus di Huria Efesus. Ise do halak Kristen di Huria na Barjoloi di Pulau Kreta. Ise do halak Kristen di Mulanai. Akadongan nasusa. Akadongan na maol, akadongan na mangadubi hapor suhobulon. Dakolani akamang do hotamu inang adong do parsobao na dok permingguan alay dilelei. Adok pertangyangan di jabu dilelei. Martangiang nasida marpungu so disusai halak nasing. Holan nasida ingin memuji dan memuliakan Tuhan. Tetapi
tidak diperbolehkan oleh pemerintah, oleh orang-orang yang berkuasa, oleh orang-orang yang membenci kekristenan. Alai romuse apostoli madok ikut tangya kono donasida. Halak naung manursari perminggon nasida ikut tangya kono donasida. Halak naung manegai bagas perminggon nasida disursari dang boybe ikon hokko pod donasida. Ini yang luar biasa dari ajaran kekristenan. Anggo songo kita gereja mulai-mulai na. Toh emang bulu-bulu nih tanya kono nih hidup manursari be. Ini yang sungguh berbanding terbalik. Medo huriai di gosa-gosa da huriai na perjoloi. Maol na sida marpungu dihasogohok kalak. Alai diajarhon apostoli. Ikut tangyak konon. Ikut pangidot tu debata asa di pasu-pasu nasida. Ikut mertangiak pangodiano kita tu nasida. Tuaka raja, tuaka panggonggomi, tuaka parhuaso. Asa tigor sitong uhum nasida. Ai moloso sitong uhum nasida. Sa sitong na namaralo dui tu mandat. Nani lehon ni debata tu nasida. Odo amang dohot tamuinang alani do tabereng jo belganai visi ni ha Kristenon dimulanai posado pengalaman ni halak Kristen maradopon kekaisaran Romawi alai didot diturpuhon ikom mertangiak pangodianon huriai tu panggonggomi tu parhuaso tuaka raja naung mabain hasusa bulun tuhuriai. Odo naikon simulayota kamang dohot tamuinang. Di tonga-tonga ni pengajaran ni hak Kristenon. Asata mulai bahwa gereja itu lihatlah. Sekalipun kecil dimulanya. Sekalipun dikejar-kejar. Sekalipun dianiaya. Sekalipun ditindas. Tetapi mereka berdoa untuk orang-orang yang menindas. Orang-orang yang membuat mereka sengsara. Dan lihatlah, Tuhan itu maha baik. Tahun 378 ada yang disebut dengan Dekret Milano. Dekret Milano ini adalah menyatakan bahwa Raja Kekaisaran Romawi mengakui Kristen sebagai agama di seluruh kekaisaran Romawi. Barang siapa yang mengganggu kekristenan itu adalah musuh kaisar. Ini Kaisar Agustus. Odo kamang do taminang naikon si halasonota dinguluan. Tohoro na didok di Psalm 125 ekonomi akan mariluilu manaburboni. Ido sogot namarulupulup laho manggotil. Songoni marahita na perjolo kamang dohot tamuinang di ngolutta si ganopari. Monotung godang pe iluilutta. Monotung adok pe tangista. Monotung adok pe adung-adukta. Monotung adok pe hoi-hoita madalani tahun 2020-an. Manabur mahita di hoi-hoi, manabur hita di ilu-ilu, manabur hita di arsak. Alai sotong lupa merpakirimon tu debata. Ai halak naporsea tidak akan pernah dihentikan oleh kesulitan untuk berpengharapan kepada Tuhan. Halak namarilu-ilu manabur boni. Ido sogot namanggotil diolopolop las niroha. Alani do unang surut hapor siaota. Bereng mahala Kristeni. Martangi yang donasida tuah ka raja. Martangi yang donasida tuah ka halak namang gosa-gosa nasida. Jala perbuena. Edik Milano menyatakan agama Kristen resmi menjadi agama negara. Satu fakta sejarah. Hidup baina di petudus Tuhan Yesus.
ya harajahon ni debata. Tudos doi songon biji ni siarom. Nak pemet dimulana. Mertubur doi bana marurat. Lamba godang. Boy pidong namar tonga langit marsarang disi. Odo ngulu ni halak Kristen. Atong puasa songoni ikon hangulu honotta. Molo turpukta sadarion terlumobi tema di almanak ni huriat HKBP tanggung jawab gereja terhadap politik. Tanggung jawab gereja terhadap politik berarti ikon cermat tidak. Jala sotung adong pemahaman nasala ikon marpartai politik asana berperan di politik keliru besar. Tiga halak kursi di Senayan martibakor ratusan juta penduduk Indonesia. Alani dang holana di Senayan menentukan bangsa on sebenarnya ikut sadaruna sida. Jabatan-jabatan publik itu hanyalah yang dipercayakan. Itu adalah mandat dan mandat itu adalah milik rakyat. Alani itu ikut rakyat harus dihargai. Rakyat harus diperhatikan, rakyat harus diberikan kebebasan dan jaminan rasa aman dan kebahagiaan. Alanido mungkin puasa songoni turpuhon tanggung jawab ni huria maradopo politik asa cermat johita. Asa tabereng apalagi bulan 12 tanggal sia akan ada pilkada serentak. Kupikir dak pola ajar behala Kristen mamereng dia do fenomena on. Dak pola ajar be aka ruas ni huria aka isi do na betul-betul mempersembahkan hidupnya untuk kesatuan bangsa ini. Partai-partai politik mana yang berafiliasi dengan mana kupikir tersedia sudah di data. Saya menganjurkan untuk kita. Baiklah kita seperti orang Kristen mula-mula ini. Berdoa untuk bangsa kita. Berdoa untuk pemerintah kita. Berdoa untuk pemerintah kita di kota Depok ini. Dan mari berikan partisipasi. Sadana menarik. Pemilu 5 tahun, pilkada 5 tahun lalu katanya di kota Depok dihadiri hanya 53 sekian % dari jumlah pemilih kota Depok. Itu banyak kon. Misalnya 1.000 hanya diikuti oleh 530 sekian. Jadi sangat partisipasi orang sangat. Hasilnya apa? Kita bingung. Kita tidak merasa bertanggung jawab siapa akan memimpin kota Depok. Siapa yang memimpin provinsi. Siapa yang memimpin ini. Kupikir ikut bertobat dorahite. Katanya satu catatan orang lebih memilih liburan daripada untuk. Alah itu hodonian puasa. Atau emak ini pilih ti salah dotong. Ini pilih ti tong do. Memang karena gudang dora jaji ni ahona te. Anggona julu binodo setabi ma dang na pola rasis jami taon. Mola dong aha jaji ni halakado nang gajangin na. Molalak batak mandok perjanji kuling mete. Itu kan? Alaeng kono aeng jaji nyano nong gajangin na. Arang minoto berjanji ni para politikin na. Mungkin karena apatis. Tapi saat ini kupikir kita tidak boleh apatis. Harus optimis bahwa bangsa dan negara kita harus seperti gereja mula-mula. Terbayang enggak? Komunitas kecil bisa melihat pemerintahan yang besar ini akan dirubah oleh Yesus Kristus. Gereja yang sangat minoritas dan sedikit sekali, tapi melihat visi yang besar bahwa pemerintahan Romawi ini akan dirubah oleh Tuhan. Di ida nasida do, Yesus Kristus si gonggong perluhutan nunga paluaho portibion. Suatu ketika ini akan diperintah oleh Kristus. Itu benar dong satu adong gereja sub
subordinat terhadap negara berubah menjadi gereja menjadi pemerintah tertinggi di kekaisaran Romawi. Odo kamang do taminang tabereng majoi alani molo tanggal sia sudah kita memberikan partisipasi politik dan memilih. Kupikir sadar standar di kita, yaitu berdasarkan Pancasila, Negara Kesatuan Republik Indonesia, dan berpikir maju untuk pengembangan nasionalisme, menghargai kebinekaan. Otak nido rumus, dak pola sejarah behitadi. Alani sotuk tapilit, alani silehon lehon, sotuk tapilit alani paket, sotuk tapilit alani narotu jabuta. Tapi kita pilihlah yang memiliki wawasan nasional di tanggal 9 Desember ini. Asabui taida, pakko kopon ni Kristus di kota Depok, dohot di tonga-tonga ni bangsota. Wasa songoni pisi ni hala Kristen na king velu yang universal. Mulai rak majaha majohita di ayat 4 dohot ayat 5. Sudah hita majaha. Mengajuk panginang? Oke, sudah hita majaha. Ai dipangido rohana do naing saluhut jolma malua jala sahat manada hasit tongani. Ai sada do debata jala sada do nang pangulu ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi. Odo na naik si hati dakonota. Odo na naik si buanota. Jala ido nak kita. Ai sedo hita didok si tidangi Kris. Ido benar didok di sada di ulaunya polse sada ayat walu ima gabe si tidangi kumahamu. Mulai siang Jerusalem, Judea, satu Samaria, satu ujung ni Portibion. Atong hita na ditinggal di son gabe si tidangi Kristus mahita. Hita na borhat tu perkari juata angka si tidangi Kristus mahita na memeleho dirina laho makokop donganda. Tu dia behita borhat mangula do pahibako na kausahata si tidangi Kristus mahita di si. Asa marsangat debata marhiti akapabahenan hatata dohta kaparulauta di perkari juata be. Aitu silo hita di ju. Odo akamang nilai-nilai yang universal. Alani tapasiding ma nilai-nilai yang sempit. Tapasiding ma pangalaho na sempit. Pasiding ma hanya untuk memikirkan kepentingan-kepentingan picisan. Gereja orang Kristen bukanlah diciptakan dan dijadikan menjadi komunitas yang mementingkan kepentingan picisan. Tetapi kepentingan yang besar yaitu nilai-nilai yang universal. Odo terjo alaniaha ala Kristus do pangulo ni Portibion naung makokop Portibion molo hulum na jolo Portibion ala ni sotang ni barita nauli naing matumiur mola ni molo tung arong no pena gulap-gulap molo tung arong no pena hulum molo tung arong no pena remang-remang hadir maniat di sihala Kristen laho pati yurhon saluhutna. Molo diturpuhon pangulu ni debata do sude berarti dangadong sisi ni Portibion naso sinodangan ni barita nauli. Alani do kamang do taminang borhak mahita. Ido rate mani tahun sendingi naking ngata bereng borhak do ita tujabu ni huria. Naung bertahun-tahun penyakit akut. Borhat dohita martangi yang tu rumah sakit. Lao manangnya kodakola nak keruasta. Alai ruas nisan. Dota kerasingi. Nasuta tadahian. Alai dihilala nasi tim sending Depok 1. Gabi pasu-pasu hita meradopok kalak nasing. Alani mergogo mahita mangulahoni. Dohot manogo-nogo kaya nak kota. Di tahun 2010 lalu tabayad do angkatan pertama untuk untuk anak-anak, untuk 4G. Tahun kedua 2019. Tapi di 2020 ini karena pandemi Covid ini tidak memungkinkan dilakukan. Dicoba memang untuk melalui virtual, tapi untuk anak-anak untuk susah. Tapi ada satu angkatan untuk ibu-ibu ya.
Mari kita kembangkan supaya kita menjadi saksi-saksi Kristus. Supaya kita menjadi sititangi Kristus di ngulut tahun. Asa Kristus natahang nguluhoni. Kristus nang makokok depaluhoni dihilala halak matong. Gabi naong dihokop Kristus ibana. Songo dia do hitah kamang dohot taminang. Tanggung jawab tu politik. Tanggung jawab tu pamareta di turbuk tahun. Dang naik ko gabe partai politik. Dang naik ko gabe caleg. Dang naik ko gabe cabub. Dang naik ko calon wali kota atau wakil wali kota. Molo berpartisipasi dalam politik. Songo ruas hita, hadir hita, partisipasi tadi. Di son Apostol Paulus idok ibana. Tu dia do ibana ipa bakit. Ima di pabaki gabe parjamita, gabe apostol, gabe pangajari. Berarti Huria mengajari, marseding, dohot, pamudu-mudu persauran. Wah ada ruas ni Huria, atau ruas ni Huria ima. Nunga berpartisipasi politik koinang mulu guru ibana. Dang naik ko tinggal honon na guru gawe caleg asa berperan dalam politik daong. Mulu ta jari anak ko ni tahu lahon ha guru dengan dan ikut mencerdaskan kehidupan bangsa itu adalah sudah pengabdian yang begitu besar. Songania ka dokter, songania ka ulaon nasingi. Alanido di dia pehita karejo taulah karejo tega be pasu-pasu tu bangsota itu sudah menjadi berperan dalam politik. Ai politik itu bukan menjadi caleg, tapi politik itu adalah mendatangkan kesejahteraan bersama untuk suatu bangsa. Alani molo berusaha hita, molo mengulah hita, lau mencerdaskan kehidupan bangsa, mencerdaskan seluruh kawan-kawan kita, dan juga untuk mendatangkan kesejahteraan bagi orang lain. Kita sudah berperan banyak untuk bangsa dan negara. Atong amang dohot tamuinang berperan untuk bangsa dan negara imasini raan ni hatani di bata. Borhat mahita. Atok tu si behita borhat. Tu dia pihamu lao. Di dia pihamu maringanan. Ahanani hati dak kamu marhiti perkari juamuna. Nunga gabe sitidangi Kristus hita disi. Amang dohot tamuinang di pesta gotilot tas sadarion. Mau lihat dodonon nami, mau tapai hutihut nungau pasatnya di kata sambutan nabudari luar biasa antusiasme ruas ni huriatta. Alani mergugumah hita mengikuti tahun demi tahun ala martabata badwa kalas ni rohana pinasa ni di bata tu hita ganuk marsada-sada. Di pemasun-masun ni situ anak tuari ro mahalak perhalado amang situasi majuta madok ngabe anggo hamin alao salpo nama ala saton nai nama pensiun ate alai hamu nama tiang na miringom misalna ngabui pati goromuna haduan maksudna dang naik torup patot tarasonario nate. Mari kita buat planning jalau sadiri pe ngata bukuhon rencana induk pengembangan pelayanan. Alani tapatu tahun. Setiap tahun. Bolo boy tatabung otik-otik. Kalau boleh target minimal 500 juta satu tahun. Sehingga nanti ketika gereja ini berjubileum 50 tahun. 2028. Ini sudah bisa mungkin lebih indah, lebih baik untuk kita bersama. Om matang yakta. Alani marsitutu mah hita. Unang arong na marungutungo tete. Bolo marungutu tak sumat do. Ya, alai malas ni roh meta. Apa yang kita persembahkan itu biarlah ini menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan dan mengido hita tu ibata asalam dita baik de bata pasu-pasura di hita be iruas ni huriatta. Margogo mahamu akamang do taminang ruas ni huriatta. Molotuk songoni pe panobot ni huriatta. Rasiras sedarion setiap 2 minggu lobi do 70 walu kakak ditopot oleh Badan Karitas laho manukul perekonomian ni keluarga ni piga-piga di ruas ni huriat na berdampak COVID. Margugo mahamu. Suaksongan nila nga karuas ni huriat na kehilangan pekerjaan di bagasa sa taonon.
martangia kita tu debata di salpuhot debata kopiton sai di leom perkarijuan na dumenggan jaka usaha na menurun do takka pacariat do pedaraman na menurun salpuma kopiton di lehot jala ditabai debata ma lam tugad dana kalas ni rohata kubereng penderitaan Ayub itu betul menjadi nyata dalam kehidupan orang Kristen. Jika kita setia dan tetap berpengharapan kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan si lopi gada di basuang debata tu si Job. Songoni mata hirim. Mungkin godang na kehilangan. Mungkin banyak yang seharusnya ini. Tapi semasa pandemi COVID ini seolah-olah hilang. Tuhan tidak akan pernah menghilangkan berkat yang seharusnya peruntukkan untuk kita. Waktunya itu akan kita terima, diberikan oleh Tuhan. Mari tetap berpengharapan dan Tuhan menolong dan menopang kita. Amin. Matang yang mahita. Ali Tuhan jauh bade bata amanami. Mulai tu gudang mahu pasahatami tuho diasi doho dengan dibasam. Dileho kodo tu hami turpuk hatam berita nauli di hami sadarion. Asa unang holan tu diri nami hubik kiri hami. Alai naing magabe sitidangi hami ali Tuhan. Songon Kristus nama kokop portibion. Songon imanian nilai-nilai na universal. Humoko palak na asing. Asa gabe pasu-pasu hami tu halak na asing. Tu sido di juho hami. Atong pasu-pasu masa luhut ruas ni huriam. Di dia penasida maringanan. Ape akan niulani nasida. Pasu-pasu maruas mon ali Tuhan. Asa gabe pasu-pasu tunahu maliah kami. Ali Tuhan. Mono tunggu dangak kaparukilon nami. Dohot si taonon. Bahkan hasusaan na niadupan niya karuas ni huriam. Madalani tahun 2020-on. Porsia dohami. Dang loasomu hami merdalak kolak kami. Dan tadi konomu hami di dalam narodopon. Alai saya tiok matangan nami. Molotung dang mampu wihami jongjong ali Tuhan. Tugu matangan nami asapati dangomu hami. Molot dang terlakaho kami belakang nami. Alani dodok nisi taonon. Ali Tuhan. Saya tugu jala opa mahami. Asa bui husal puho kami akaparukilonon. Ali Tuhan. Mono tunggu dang hui-hui. Dohot ilu-ilu niaka ruas ni huriam. Di tahun 2020-on. Saya romaho mangapusi. Ilu-ilu nami. Jala asa suluk kono molas ni roha. Ali Tuhan martangia kami tuho. Saya salpuho ma pandemi COVID-10 siaon. Sia tonga-tongani bangso nami doho portibion. Jamoto kami Tuhan ramoti. Lehon hahi pason. Disudai ruas ni huriam. Mau lehate madi dengan dibasam. Nungahu patu pahami pesta gotilon. Marhite malam puji-pujian nabudari dohot sadarion. Ali Tuhan. Say jalo may gabe pilihan nami. Gabe uap na hutus dia dopamu. Jala mangidu hami tuho Tuhan. Say pasu-pasu masudia karuas ni huriam. Ahape akana niula ni tangan nasida Tuhan. Say roma ho manupak jala mamasu-masu. Asabuy nasida manggotil. Diragamnya kalas ni roha. Sileho nomu. Suak songonima ali Tuhan. Akaruas ni huriam. Mana ngahape nasinakapan nasida di tonga-tonga ni keluarga. Maradopon yanakon nangaka usaha nasidabi. Saya patulus may Tuhan di bagasan las ni roha. Pasu-pasu mahatam na kubigi hami. Tau gugu. Dohot patuguhon hapor siyaw nami. Kupasatay matuho alituha bangsoro negara namion. Napatuma pilkada di bulan Desemberon. Nunga gudang hidahami akas spanduk-spanduk. Rodi akka poster-poster. Ima calon wali kota do wakil wali kota sipil liton ni masyarakat kota Depok. Ali Tuhan partod dia jari sudia karuas ni huriamon.
asa sisada hata kami, asa sisada panatapa kami, lau hamajuan ni kota de pohon. Porsiado kami, ni linggoman niya sini rohamdo, mulutung adong nagamang ngali Tuhan, taringot tu keamanan, dohot masa-masa kampanye di pilkadaon, tungasi maroham, linggumi dongani, pergugui sudah aparat, asa margugu nasida, mangamodihon, keamanan, ketertiban itong-atongan ni bangsa namin. Asi maroham ali Tuhan, mulutung adong kahahurangan do tagalion nami maradop poko, dohop maradop podongan nami jolma, say salpuhom mai, jala ajare kami marhite tor di porbadia, asalam tau kami mangulahon na duminggat dia dopamu. Ali Tuhan tuari minggu naro pamasaon ni huriamdo, paborhatod do pangujakonon ni naposom. Nunga mangula naposom padita arit tambunan na selaon. Ditonga-tonga ni huriaon. Ali Tuhan gudang aka nanyula nasida nabuhi si halos sonon nami. Lubi siap padongan yomo. Doh pamasu-masumu di bana di tonga-tonga ni pakubasyon na di resort depokon na selaon. Lubi siya ni mapasu-pasumu ibana. Tu inganan pakubasyon na baro di HKBP Tanjung Perak Surabaya. Suaksongan ni naposom na naing ujak konon ni amanami preses. Manang nami wakili tu ari minggu naro. Ima padita bornok si hobing. Nagabi mangula di tonga-tonga ni huriaon. Huha porsiay hami hodo marsuru ibana. Alani dongani urupi pergugu ibana. Asarap mangula hami di tonga-tonga ni huriaon. Lau pahit cato pakubasyon. Taulas ni roha di sadok ruas ni huria. Puji-pujian dos sangap diho. Asima roham jalo tangiang nami. Nahu sobbahok kami tuho. Marhide-hide Yesus Kristus si hokop. Si palua kami. Amin. Hurian itu hatta obbason naing pasatot tama pilihan gotilon hamuliation ni rohata disude ulaon ni debata dingolutta adi pangulu dohita marhite-hite akka denggan basa dohot asini roha dilehot do tuhita si panganota marhite-hite hatana di pergugoi dohita marhite-hite todina di permudu jala di ramoti dohita mamulus ragamnya kahasusaat dot tamolon di pandemi COVID-19 sia namasa nuaing atong di bagasan uduk dot serep ni roha tata ruhon mapiliata tulanggatan ni debata pesta gotilonon patujolo ni gotilon na balgay na naing pamasaw ni Kristus di harorona lado akan ajorbuk masa di ngolutta saliling di asyang anon ale lado gogo di lehot debata alai lado gogo di lehot debata di huriana asa margogo jalan marsi hohot huriana mar parbue ho parbue na dengga bahen hasangapon ni Kristus Yesus raja ni huriai hurian itu hata marhite pesta gotilon sadarion naing mahita marningot hatani Kristus naing namandok papidok hamu mama tamuna bereng hamu mahaumai ainu ngamar langat na tau gotilon na asa marhite pesta gotilonon dalata martangiang mangido anggiat lam ditambai jala disuruh de tuhata aka pangula narade sumeahon hosa para raton barita nauli ni Kristusi anggiat tambah bilangan akana persea jala lam torop gotilon nasogot laus taingot ma hita huriani Kristus na ditanaon hita nunga mangulahi tubuh sian boni na manotong hinorhon ni hata ni dibata na mangului dak siap boni na olo base-basean asa hobas mahita bisa di hari nope hita parbue homa parbui na dinggan na tau gotilon ni Kristus atong mardongan las ni roha tapasangak maraja ni huriai
Huhut marede mahita. Keluarga spesiahan inang ngurus tumeang tujolon aliling memang saya di Bangido alai tiki dang rabui alai pasti kiom mabui nasidaro majala ulos tu naung marumur 70 tahun Roma momak tujolon Bangido kami amang kitu alensia kamu Yamang dinang dison hatani debatana tersurat di Yesaya 90 ayat 10. Marlas ni rohado di bagasat Tuhani marulupulup dotot diku ala nunga di lehot debata tuau ulos hatu au. Nga di lehot debata umur nagajang diamang umur nagajang dinang ala ni saya ditabai debata mabasok-basok diamu ileo kai pasok gajang ni umur 7 nyari ate jala tangiang ni huriodon mulai pesta gotilot 2010 lalu tarencanahon
jarata program do ganub ruas ni huriata na berumur 70 tahun tapas syahat ulos nas niroha tangiang ni huriaud dari pasaton asa sigat jang umur ramu sudiak kana tua nami ubasa tami maon di bagasan nas niroha tuhat tamana manggonggop to dimuna to napasato gajang ni umur tuamu oras ma. Selamat malam. Oke, oras na. Oke. Permusit nami tedehon gok do holong di Yesus di ngolukon jongjok kita salu nak. 754 ayat tol. Endeta naking pilihannya. 700. Holongi Jesus dingolukon gogo holongi Jesus dingolukon gotong dirohakon mauliate goklas diroha maringan holongi Tuhan dia mauliate goklas diroha maringan holongi Tuhan dia. Tatangya kumapiliata tu de bata martang yang mahida. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroron ni saluhut silehon-lehon na denggat do nasauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu may jalara moti asahu perhasia kami pilihanon. Pati bulhon na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni sinehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau lihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Nasana nilehon mi rodi pamataku osadohot gogoki rodi salut hartaku upasahat itu naso usatoku. Ale Tuhan de bata amanami perdenggan basa na sumurung. Narodo hami tujulom mabuan puji-pujian dohot olop-olop. Mau liate marohanami ala di pasu-pasu ho nani ulani tangan nami. Gabe jumpa kami perbue sian haumai. Marlas ni roa hami nuaeng mangalehon si lehon-lehon nami nadinggan tuho. Nalau pasang apokodo hami alani pangaromo tim di hami. Dohot jaka ulaon nahu ulah hami. Jala malua hami di baheko sian ragam ni parmaraan.
na hurang tamado hami niyam majalo asini roham na gudangi. Ala jojo tulaw si hami paretam. Say sesama dosa nami. Jala unang jujur pabahenan nami. Say tugu mahami marhite-hite si leon-leomi. Asalam hupa-uba hami roha nami na sohasea. Jala hui hutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si lehon-lehonmu Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate. Sayurupi maakana pogos do nadangol. Unang loas mate atura paron. Manangise na makabiariho. Say tatap mahaleonon. Jala suru pangurupi tunasida. Saya poi maakana mora namaduma. Asa dilehon tuakana hurangan. Say pasu-pasu mahatam turohanami. Ay ido hanguduan ni toddinami. Say paingot kami di ujung nilakka nami. Asa unang holan hangudua di tanoon hulului hami. Alai togu mahami. Asa hupariak kami hanguduan dohot arta naso olo sudah. Silehonomu Tuhami. Say pasu-pasu ma namanggonggomi hami. Doho panguhum rodiaka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa diluhun nasida parripe tuaka ulaon nadinggan. Say paringgas mahami mula-ulaon. Ay patik muhiad doi. Asalam moru bilangan yakana juga roha. Jalalam tumoro panasi roha. Napasanga poko. Say buan mahami. Sian rura hasusa anon. Tulabungmu. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliyama nami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saot malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguduan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho dona kuna haraja dot nagugon rodi hasanabon mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Amen. Horas medita saluna. Selamat hari Minggu. Tapaswanang maju akamang, lo taminang hudul maju ita dengan ata. Maridion pinasakma sambutan manangsongon laporan umum tuhita saluna sian ketua umum. Jala aladong dora snack si bagian natuhita hudul maju ita stokin. Pinasakma tuamang ketua umum romamu tujulomang. Sajulom mamu. Indo. Hudul maju ita. Tes. Maulaya temari tuhatta
molate mari hita salhuna nunga sipul bahita dina patau pahon permingguan di puncak pesta Gotilon suaksongoni nang ibadah puncak tahun sending. Dison jongjong dohami sian panitia pesta Gotilon madok mauliati tuhamuna salhuna disude perhalado amak padita nama ngalean panario tuhami terlumobi tuhamuna saluhuna ruasni huriata HKBP Depok Sada sarasya halaconota do nunga tapatupa dua agenda besar sian pesta Gotilota imana parjolo malam puji-pujian na tapatupa nabodari pukul 10 walu 1 pukul 20 sada borngin nabodohon ima sonari puncak ibadah pesta Gotilon sekaligus tutup tahun sending ni huriata. Madok jara tunglas itu rohanami dihita panitia alamar dala dodenggan salhunai di baitu hatta jala sude akapa bahena muna dihami salhuna tuhuriata nagabe hasangapon hamuliau man di tuhata disudia akau lauta songon nak tapatupa dia aka mengalului aka dana nanang pasahtotta tuhuriata melalui persembahan keluarga melalui parcel melalui malam puji-pujian songoni nang donasi-donasi nang amang dot inang adang dotik kina nok kami pasahaton laporan khusus tu kita salhuna di laporan ni pesta Gotilon. Alai songon hasil ni malam danata nabodari. Hasil ni malam danata nabodari tung macelas rohanami salhuna di pabemuna. Alai molotuk pe adong aka hahurangan di perdalanan yaka pelayanan nami nabodari mengenai signal, mengenai peralatan sosistem, mengidoma mahami tuhamuna, alau dobe tapatu pernah perjolo si songonon. Ima pelajaran dihita saluhuna, terlumo dihami parhalado, asama boy hami patupahon akan adenggan nauli tu akan naro tu akan ruasta. Jadi amanginang songon hasil ni malam puji-pujian dihita nabodari, gudangna 100 juta. 150.000, 110 sia rupiah. Songonima hasil ni malam puji-pujian natapatu nabodari. Saya tuhata nama masu-masu sudah kapak benamuna amanginang jala dipakai huriata tahu hasangapon di tuhata. Mau lihat marita saluhna horasma. Horas. Sirana somar pesta Gotilon domolo somanot torate. Adok usul songonon. Manotor majohita sa leon alay di tempat tabi. Jongjong majohita sa luhna. Ato sok kita. Jongjong di tempat nabi beda. Diamu parmusik nami. Sahali manotor dohami. Jala manotor pedang merliat-liat. Alay manotor di tempat nabi do. Ala ni si corona umay sudi. Martangya kita tu debata tong 7 hari. Di pada debata masahi corona siya tong-atongan ni hitabe. Jala boy hita mangulak kasulahonna. Alani permusik nami di pesta Gotilonon. Manotor dohami sudah ruas ni huria. Na hadir nuang di son dohot na dibagas. Disima kodang mula-mulana, disima liat-liatna, disima ulupulukna, laos disima hasahatanna. Baik kamu mah musik nah opartusi. Matutu. Pasti roha doa dingoluko pasti roha doa dingoluko tok tong di roha ko mau liate kok pasti roha maringan holong ni Tuhan dia mau liate kok pasti roha maringan tolong di Tuhan dia.
kelas di roha, maringan kolong di Tuhan dia. Mau lihat kelas di roha, maringan kolong di Tuhan dia. Urema itu mendok horas dulu Ali. Horas. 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 Songonima. Mau lihat marita saluna. Horas ma. Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana.